para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Marhay na Lunes na kaaldawon Zagiraray pet sa 5 na ngunyan kan bulan na Hunyo taon 2021. Lampas na kita diyon sa kabangaan kan taon madalion ang dalagan kaya salamat sa amang Diyos ta yaon po kita naghirilingan, nagdarangugan so mga nagkaka-COVID po, pinagbubulong asinda man nagkakagurol pinatabi. Ano man ang kadipisilan asinan pinaghampang niya tong kaldawon challenges, dahil po magpuknat nin panarig sa mahal na Diyos. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos sa pagatubang niya tong kaldawon. Happy birthday man sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan na po, mina saludar sa Indogabos kasabay ang paglaom na yaong kamo dyan tabi na mga paraan tabay. Ligaspi, wagayway, paramdam, tabi mga taga Ligaspi, paramdam, gabos na taga Orosite, dyan sa Saud, sa Rawis, sa San Roque, Victory, dyan sa Dinagaan, Sentro, Baybay, Sabang, Pigkale, Rizal, Lapu-Lapu, maray na aga tabi dyan sa Indo. And siyempre sa pagtaraning niya itong lugar, digdiman sa Binanuahan East and West. Albay District, Washington Drive, Tula-Tula, Marquez. Dyan man tabi sa Banyo, dyan sa Sagmin, sa Sagpun. Good morning sa Daraga. Gabos ng taga-Daraga, lalo na sa Saudan. Marhay na aldaw tabi sa Indo. So sa tuya dyan na idol, sa mga paraan tabay dyan sa Top Gas Petron Gasol. Maray na aga tabi sa Indo sa Top Gas Petron Gasol. Sir Ato Lim, marhay na aga. Sa gabos na taga Bitano, good morning. Kay Madam Merly Caceres, marhay na aga tabi sa Indo dyan. Kay Kagawad na Alvin Gapayaw, good morning Kagawad Alvin Gapayaw. Sir Alvin, good morning. Sir Ato Lim, kumusta sa familia? Diyan sa familia, buda sa Top Gas Petron Gasol sa Daraga, maray na aga tabi sa Indo. Kumusta ang mga gasol, ang mga gasol diyan sa Top Gas Petron Gasol? Kay naaga tabi sa Indo, Sir Ato Lim. Sa gabos pong pinag-abot kan sa muyang pwersa sa laog ka na Bicol. Aray na aga. So nakaantabay sa radyo sa AM band. Good morning. And syempre, so nakaantabay sa Samuya man na broadcast worldwide sa Samuyang official Facebook page DCGB News Online. Good morning from the Philippines as in so mga nasa YouTube. So nakalag-on man sa YouTube DCGB Legazpi City. Good morning on air sa radyo nadadangog ang DCGB region-wide. Imaging sa luwas kan Bicol. Online nahihiling nadadangog worldwide ang DCGB. Tingog kan banwaan. Katuwang si And, si Luen, si Renz. And siyempre sa kuyang tulong kumpadreng Al, Pading Jim, kumpareng Jomar. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical control, the man from Poland. Dion Napolis. Tumbang bangke tepe tepe tambang bangke tumbang ke pin. Chikitan chikititan tan tan. Sa newsroom, diretso ang palagatak.
kan mga bareta pag-araw kay ning oras nakatugay-gay news manager Mardela, Extano. the man for all seasons, the jack of all trades. Siyempre ang anghel kang DCGB, ang AM kang DCGB AMA, Angel M. Mustaza. Titang-tandang ketumba. Sa production sa IT, si Arven Buda, si Richard. Chikititang-tang. Ako pan sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Maray na aga dyan kay Sir Jeriel Aranya sa gabos na taga-Gugon. Palantabi no, mga taga-Gugon, maray na aga. Jeriel Aranya and siyempre kay Shandy ng Ligaw o kay Madam Merly Caceres dyan sa Bitano. Maray na aga. Sir Ato, good morning. Thank you so much and welcome tabi. And sa satuya pang barkada si Doc Philip Roa. Ganda umaga sa iyo, Doc Philip Roa. Yan po sa indong klinika asin sa pamilya. Bago kita mag-diretso kan programa, would like to extend our deepest sympathy sa pamilya kan samuyang chief technician sa Tuagom, sa Tabunjing, Tanay, na maaram na po. Tuagom ni Tatabunjing Tanay joined our creator kana kaaging aldaw ta igo po talaga paano ito kahilangan na pinagmamate. Yun na po ito pahingalo na so mga nagtabang po in one way or another duman baga sa pangapudan for financial support pangaji. Salamat din marhay po tabi but we have to surrender to the will of our Lord God Jesus. Tabi yun ha. So dumanan purol kayan siyempre sa saindang harong sa nabuwa ka na Camarines Sur. Nakahurong kuban si Tata Bonjing kasuhapon mahal na poso. Kan ma-expire sa iyang agom sabi niya pinag-ispikar man talaga Juna kan sa medical profession na difficile yun so kamugtakan kan sa kuya agom tatapiyo preparar na ngaya kami both emotionally gabos sabi nga ni Tata Bunjing puro niya daso sa iyang mahal na agom pagalon ka ng nag-explikaran palan yun kan doktor na talaga difficile an kamugtakan na so yan tabi samuyang pakikidumaway, hali man sa inyong lingkod kay Pio Fernandez. Tropa, sa bilog pong hierarchy akan PBN Broadcasting Network Incorporated, our prayers, condolences, pakikidumamay, sympathy sa pamilya ni Bunjing Tanay. Mahal na esposa po, Kagadana. Kaso man. Yan, tabi. Fakta, para harapot man sa kamugtakan, yun na po yan. Sabi nga ni 592 Pro, condolence tabi sa pamilya, bunding, taga mauyod tabi ini. Parkada dyan sa bunding mauyod. Yaon dyan sa cathedral, Kirby Bagasam kada manit. Kagawad Alvin, condolence po kay Tatabun Tanay. Abot Kagawad Alvin, long time no. Kagawad Alvin, so sa kuya bagang temporary plate sa motor, nasa gidan diyon, napunggol. Sir Alvin, pwedeng makapag-ibo pa duman sa barkada ta dyan, baga sa full colors.
Pang ko tabi natanonoy palaboy kang OKFM para replate number kay karton na napunggol ta sinagidan duman sa option sa COVID. COVID option. Sinagidan sa plate na nagilpok. Yan nga ni dyan, naradara ko sa kaputol. Oro niya ko pasta ko ini maluto, subahaw baga. Iga pa manin nagigibo ko niya. So, bahaw bagang maluto ade. Pastaan, epektibo baga. Ala na. Ano ang demongkog ka? Ano ang sinanglag? Luko-luko ka mong dua. Lumayas ka mong dua Lunes na Lunes. Day by day. Papasta ko so kuan napunggol. Kasaglago nindong luko-luko. Napunggol ta kasi ributan mo. Kanakol din ka pa bakuna dyan sa Astrodome. Oh. Nasa agidan ka sa autong nagtas. Kagawad Alvin. Pwede duman sa full colors na. Pag-iwa ko. Ang kwantabi kagawad Alvin. Ang number 050102. Yan. Bugtakan sa nani. Ay taas baga sa tahaw. Registered. Sa ibaba, Region 5. Yan. Kagawad Alvin. Pwede duman. Sa tibad kung dako po naman ako kan Highway Patrol Group. Tangkawan ang pultakaan, adi, defective na kuan, defective na plate. At aso mga highway patrol kan saro, dinakop ako. Baik kayo tatap. Buwa ka ngayon. Araw ka. Magduman ka na lang tabi sa full colors. Mahapit ako duman ngunyan. Katapos kang programa ko, Sir Alvin, mabuhay ka, Sir Alvin. Ay pong hanapon ko naman, Sir Alvin, dasupa, tornilyador ka ini. Paghali ba ka ang tornilyador na tiko, agkain. Sir Alvin, ipo ang dumanong kota, mapreparar ako ning pambayad pa. Katapos kan programa ko, mahapit ako. Tamang-tama, Lunes ngunyan. Kudi, saradong permiso kuan, pintuan, matuktok sa naduman, buda si Saipo ang hanapon ko siya. Kapayaw. Niya ko kan, ano, pag birthday mo, niya ko, belated happy birthday. Ito pala, so birthday mo, kan aldaw na ito. So pagbati ko. Yan, tabi. Sir Alvin, makitext po. Yan pwede kong dumanon, tamado. Kapito, tulos duman, paka programa ko. Dali kita. LTO naman. Bueno, salamat Sir Alvin. Yun, makikuan daw sa hanap buhay ta, try kita na makahuron on air si abogado Director Anthony Nuida. Yan. Kumpadring Noel na Manalo, maray na aga tabi isa. Sabi ni Kumpadring Noel Manalo, charge nasa nadaa kay Alvin Padi. Kagawad Alvin. Sabi ni Noel na Manalo si Pading Noel. I-charge na nada sa imo. Tukuman Pading Noel ini. Agang-aga. Papaabunaron mo si Kagawad Alvin. Ade, maray na aga man tabi sa familia. Sabi Pading Noel na Manalo. Aapudang ko si mantang papakomersyalon ko si John Taigo kitang Aapudang ko si abogado si abogado Anthony Noida, ang direktor ka na Department of Interior and Local Government, uda siya ang chief bagakan Interagency Task Force Bicol. Yan. Kuaning ipas ngunyan
direktiba na so IATF June baga pan ailing mo ni Ikaw si Sigo kay Neo suna Lumayas kayo off air ta kaya sabi ni John. Sigo kay Neo. So, nagiling sa TV ayan no sa kon. Sigo kay ni Day na ning swab test. Yan. Ading Noel naman alo. Kay ning card na yaon dig maski say na magbiyahe sa Pilipinas. Ano di ba? Seryoso sabi ka. Spokesperson. Okay. So mga fully vaccinated na tabi. Kung ipig card na yan tay issue ini sa mga fully vaccinated na po. Yaon dyan naka-indikar sungaran mo. First dose. Second dose. Otso. Yan. Dahil nakaipuhanan ni swab test. Dahil na mapas ang vaccination. Pading Noel. Might ka na tangan. Kanang problem. Apudang ko kung ano ang IRR na kaini sa biyahe. Kaning dain ang problema kadunoy da pudang kutibad available. Sabi ni Pading Noy. Sige, paiboga pa. Masa bit na lang ako sa imo padi. Mabalyo sa kung pwede masubli yan. Pwede. Non-transferable ining vaccination pass na with vaccination. Iyo po, si Fib po ang hanapon mo. Ayo tabi, Kagawad Albin. Iyo tabi, si Madam Fib hanapon ko. Thank you so much, Kapi Tabi. Sabi man ni Madam Tina Ranyes. Good morning po, Sir P. Pag mapamanila po by plane at balikan lang po, kinaagahan po, may swab test po ba and ano po bang requirements? Yan. O pag fully vaccinated na, dahil na yan, tapunan ko nga isipan si Director Noida. Filing mo sana ito sa vaccination card. Ito bagang speak filing ko sa vaccination card. Dali, ta si Engineer Mer na Ligaspi. Engineer Mer, marahay na aga tabi. Maray man. Naibugod ako. Fully vaccinated. Pwede, Sir Pio. Pag nagbiyahe ka pa Manila, pwede ako magpakulkul. Hey, man mapipilit ako magpakulkul ka. Tibad ko na nung mangyari sa tundua. Loko-loko buwa. Si Don Ramon, kay puan ito, mabakunahan na ta. Siya baga senior citizen na. Di man daan nagatalab sa iyang COVID. Buha, man na Don Ramon. Iya po, kumusta na lang po. Sige, magpabakuna na kamo sa pamilya tabi, Sir Engineer. O dyan baga sa Astrodome. May kuyang kaya kami, may schedule schedule baga kami sa video. Oho. Big in ay sa mga taprang tapos medyo may edad. Oho. Tapos na naman kayo sa mga Iyo tabi. Kaipuhanan na. Iyo po. Ipisil man kami isang ganto. Iyo. Na iyo yan gusto. Oho. Oho. Siyempre pag fully vaccinated ka, pwede ka face to face. Oho. Oo. Ang hapon, faculty na fully vaccinated at allowed na yung PIO klase ng face to face. Oho. Ano daw, required man dapat ang estudyanteng fully vaccinated? Iyo nga ni An dapat bata
ihahapot ta yan sa mga nasa sirkulo di mediko. Ano, Mm, nakakasabot Saka kaan. siyempre baga po, ang okay lang pala ng faculty yan, picture na fully vaccinated na estudyante, naman Oo, pala fully vaccinated. iyo nga ni. So, Ay po. buday yan, maski fully vaccinated ka na, you have to wait for half a month na Opo, oo. magtalab itong tudo bago ka Mm. makakuan magkaning full protection. Iya po. Yan, Oo. Pero sa iras, sabi ko nga maski vaccinated ka na, mas marimang gilayon ng Mag-ingat. mag-ingat pa manggilayon. Iyo Oo, ang sunod nasabi nga manggilayon sa. ang sabi kan mga doktor, engineer, Mayor, primero, Mm. the first available vaccine na pwede ka nang ineksyonan, magpa-ineksyon ka na. Ikadua, Oo. pagka-pa-ineksyon, the same na pag-ingat man giraray. Iya po. Yan. Minsan kaya baga talaga ugali sa to sa Pilipino pag-aaral nindang protected na ba kung ano pagkakiribo. Nalilingawan na lagot. Usual na practice na dapat protektaran man gilayon Yan. paglugaring. Uda, magpa-ineksyon ka na ta, itong card ko, 20% diskwento. Hindi ko katuwa sa uli. Non-transferable. Pwede man po. Kung alimbawa, kung magduman ako sa marayo na lugar, ibatay ka, ikaw pabayadon ko. Oho, so tinext mo bagas ako na malipot-lipot ang pupugulo niya tong buti. Gagamiton ko na ito naman. Oh, matik na. Sige, po, Sir salamat. Pia. Good morning. Ingat. Good morning. God bless. God Yes, bless. yes, yes. Sige po. Si Engineer Merly Gaspi po sa Tuyang Barkada. Ano? Yan. Si Madam Gina Mayor Naranyeses. Iyo po. Yan na mga fully vaccinated na. Pero daing una makagarat magbiyahe tabi. Tahahalaton pa kaiyan an IRR. Ano? Kaya nga apudan ko si Director Noida. Pero dahil na, magsala sa aga, yun na yan. Fully vaccinated na tabi. Sabi ni Kagawad Alvin, okay po, dahil ako nakakaduman, kana sa talyer sa auto ko, kana sagi man sulikod kan auto ko. Kunmuan, nasagi man da sulikod, pading Noel, sabi ni Kagawad Alvin, dahil siya nakakaduman sa full colors, tanasagi man sa auto niya. Kuda may katugon-tugon ni man si Kagawad Alvin nagapayaw. Dangugon mo ni Pading Noel. Si Pading Noel na lang magbayad sa makwarta yan, Sir Pio. Oh, yan ang tugon ni Kwan. Kagawad Alvin, ikadang magbayad. Padi, basta ako mainot magsubli ikaan o kaibahan ng taka. Iyan ang pigalat ko, padi. Huwag dahon mo ako. Tama pa, igagarantiya ko ining 20% discount. Kan laminated card na ini. I-order na ko ni Gio na Napolis. Tatay na. Kidding aside pa digdi, primero, may mga establishment kung diskwento po para sa mga fully vaccinated. It's 20%, nakulaw na yan May 20%, may 10%. Sa food services, beverages, tabi, Inikadua, nag-ease na po ng restrictions, gobyerno through IATF sa paagi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na yun na nga ito, sa mga fully vaccinated na tabi, will have to be given due, sabi na nga ni, benefit na makapagbiyahe na dain na po mapa-swab test. Pero kung ining mga fully vaccinated na halimbawa na-expose sa mga positive sa COVID, ang quarantine ninda diyon is 7 days na lang. Kung ika na-expose sa mga positive sa COVID. Pero kung dahi man, diretso katabi, unhampered, intra and interzonal tabi na travel within the Philippines, dahil na pong swab test. Dahil na po. Okay. Sige. Pading Noel. Ha. No problem. No problem nantig. Pag nag-ilingan kami, bayadan niya ako.
Sabi ni Kagawad Alvin, sabi ni Pading Noel, dahil ang problema, basta pag naghilingan da ka mo, bayadan mo man siya. Abunar. Kasag! Maray na agatabi kasag. Yan sa merkado kan daraga akan albay. So sa tuyang barkada si kasag. Ano? Maray na agatabi sa pamilya. Kasag. Sige. Bueno, taod-taod na ni Bapa, tahuro lawig po ining kan. Sa tuyang mga hanap buhay. Pausipon ko muna off air kung makakontak kita kay ni Noida, Director Noida, and Chief kan IATF Bicol. And kung mapupwede, mapasabot ang publiko manangod sa siring na bagay. Oras, Pilipinas! It's 9:32. An oras hatod sa Indokang. Happiness is homemade. LCC Supermarket brings you more deals and special home savers on July 1 to 7. Enjoy great offers in hot deals like buy 300 pesos worth of Cook's whole chicken and get free Peacock Premium Rice 1 kilo and save 44 pesos. Buy 10 Nescafe Creamy White, Twin Pack 52 grams. Free 2 Lucky Me Pancit Canton Calamansi 80 grams for only 110 pesos and save 24.30 pesos. Buy Bear Brand Powdered Milk Drink 700 grams, free Nescafe Classic 50 grams for only 228 pesos and save 38.75 pesos. Buy Domex Original 900 ml, free Surf Powder Antibac 60 grams for only 137.70 pesos and save 16.50 pesos. Buy Ariel Laundry Powder Sunrise Fresh 68 grams, free 6 Downy Sunrise Fresh Total Care 24 ml for only 102.50 pesos and save 30 pesos. So what are you waiting for? Enjoy these amazing deals and more at LCC Supermarket from July 1 to 7. Please like and follow our LCC Supermarket official Facebook and Instagram page for more promo updates. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack. Only 10 pesos and 50 centavos SRP. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Ituloy ang pagiging champion, mag-Milo everyday. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home.
panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para echapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sa alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para echapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company.
Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige po, tabi inapudang ko si Attorney Luida Bicol Interagency Task Force. Yaman ang direktor kan IL tabi reply sa baka ko sabi
Okay na yan tab. Oh. Ano ito ang pinapasabot? Tayo ba na digdig vaccine Albay, Gaspi, kabutan niyan. For us to encourage maghalangkaw na pabarakuna na po ang sa tuyang mga kahimanwa. Ano tabi? Yan. So, kaya lang, kaya po na tayo nagisimbag sa phone. Sa aram nito pag Lunes, kadak lang kayan talaga gulpen pinag-asikaso. Buda, siyempre, busy yan. Mahalat na lang po kita ng advice, kung papaanoan. At tibaad lamang mag-text back si Attorney Noida manungod sa bagay na ayan, na itong sa mga fully vaccinated na interzonal, buda intrasonal, gusto sabihin, within the Philippines, and intrasonal. Pag sinabing intrasonal, itong ali ka sa sarong lugar na halangkaw ang klasifikasyon kan community quarantine, mapasiring ka sa hababang klasifikasyon in community quarantine na lugar, yan ang gustong sabihong kaan. And hali ka sa hababa na community quarantine classification, mapasiring sa halangkaw na community quarantine classification na area, yan ang gustong sabihong kaan. So mga fully vaccinated na po, yan po na dain na ning problema, dain na ning mga swab test tabi, yan. Makakabiyahe na po. So pero halaton lang po tabi nindo ang pagsaruso kaan sa ibaba sa mga interagency task force regions as in sa mga probinsya, taigwaan ang pinagapod na finer points itong implementing rules and regulations. Basta yan po, tinugutan na kan gobyerno ang siring na bagay. Bueno, may nagapot digdi kung ano po yan na vaccine dyan sa Astrodome. Iyan po ang available dyan is yung Sinovac. Sinovac, yan tabi. Pipaduma ko nga ni si Ans na Galero kung haraniman sana. Makahuron ta kung available si Doc Stella Senith sa tuya pong Provincial Health Officer Encargado o kaya si Sir Ryan Altavano. Tanganing mapasabot sa publiko. Primero, may ipasabot tanin marhayi sa publiko. Si say ang mga dapat na magdiyansan at gulpi dyan ang tawo. Gulpi ang tawo dyan na amay pangani kasubago dahil pa alas 7. Alas 6, pasa na dyan, iguana. Ni nakalinyada and kasubago palaog na duman sa tukawan sa Astrodome gulpi po sa mga nakalinyada. And as time progresses, sige pa ang dagdag kaayan. Primero, magayon na indikasyon po anta so interest kan tawo na maprotehiran individualmente and an effecto kan is igwa kita nin protection as a community naglalangkaw na tabi. Nagmarasid sa nabagang na June so mga nabakunahan na pig para harapot ngayong namatean, ang nangyari, nahihiling na ay manin na maraot na nangyari tabi sa salud. Yan, so mga nagkabarakunahan na primerong dose o kaya so mga nabakunahan na full dose na tabi, fully vaccinated na, igwa na ning duang jobs ka itong bakuna, either Astra or Sinovac. Mabagada ay man mga problema. So naglangkaw po ang interest na kan publiko na makapagpabakuna. No less than baga si Pope Francis nga ni haloy nang nabakunahan. Digdi man sa satuya. Si Bishop Bongbailon haloy nang nabakunahan man. Sinovac man po tabi yan na mga nagkaibarakuna. Kaya iyaon po dyan, nagdadagsa sa Astrodome. Tarong magayon indikasyon na because makakatabang po kita bako sa nasa sadirita, bako sana sa pamilya ta, maprotehiran ang saderita, mapoprotehiran ang pamilya ta, lalo na kung igo kitang kairibahan sa pamilya, na igwa po ni pigapod na comorbidities. Sabi kan mga doktor, ito bagang may diabetes, hypertension, buda iba pang makahilangan na, iyon ang minabigay tulos kung nakakalaog ang COVID sa sistema kan lawas, naghihelang ni COVID, minabigay tulos yan
O kaya ibagan sa pinag-iirenot nga ni so ni mga comorbidities buda itong sa mga nasa frontliners. So kung igwa kita ning protection sa sadirita and iyan napoprotehiran taman so sa tuyang kapamilya and napoprotehiran taman so komunidad tabi napoprotehiran taman so komunidad. Yun na so pag pinagapod na herd immunity. Ano po? So yan. Duwaan tabi pati sudyan man sa sa LC3 sige man po so pabakuna man kan syudad ni Legazpi. In fact magbubura barangay na nga ni and do not treat this as a competition. Do not treat this as a competition between the city and the province. No. Treat this as a sabi na nga ni cooperation. Nagko-cooperar sa duwa and pag nagtatabangan so city buda sa probinsya. Maray iyan na pag naisihan kan saro na dakol so nagpabakuna duman, mahinguha man do saro na makapagpabakuna paning mas dakol. Saan after effectan is para sa karahayan kan komunidad. Maray nga niya na nagpapakuanan ng mga abilidad na makadakol na makapag-encourage ka itong sa mga bakunang mapapakuna na qualified na. And this should not be treated as a competition. Ano po? Imbes inipagtabangan, kan na duwang lokal na gobyerno. Tangani po na ma-attain taning herd immunity. O yan ang benepisyo po kan taro sa mga benepisyo kan yan na bakunahan na is ito po na makakapagbiyahe ka na. Dahil ng mga swab test na iyan. Basado mismo yan nasa Palasyo Malacanang, no less than Harry Roque. Yan. Oy, so sa kuyang, so agum kan sa kuyang pinsan. Si Lorina. Lorina. Isa nga so nagkantakan yun. Willie Garte. Waiting pa kan bakuna. Maray na aga, manoy piyo. Oy, sige tabi. Lorina, pabarako na ha. Iyo po, maray na okay na tabi, Sir Pio tamagasus po kaya ang tagabiyahe swab test kung halimbawa, weekly nagbabiyahe outside region po, sabi ni Jeriel Aranya. O tabi. Ayo po. Sige, diretso muna kita kan mga istorya. Yan sa palibot. Pading Al, Marhain Al daw, go ahead na. Yes, Marhain Al daw, tabi padi apresyado ni Gobernador Alphonsus Bichara ang esforsos ni Senadora Risa Ontiveros na tumabang sa Albay manungod sa social protection as in iba pang mga ayuda na pwedeng maitao kan Senadora na pangaipo kan probinsya kan Albay. Ini ang tinawanin doon kasbago sa ginibong covenant signing entry in the Governor Alphonsus Bichara asin Senadora Risa Montiveros panungod sa social protection kan mga albayano kung saan ginibon ni digdi sa Pepperland Hotel asin sabi kan Gobernador apresyado ng maray ang bigibong ini kan Senadora dahil talagang ang probinsya kan Albay yaw man ang pagingawa na mapagayon ang serbisyo igwa kitang mga hospital sigdi tulong mga hospitals ang pigutukan kan probinsya kan Albay na may tao ang mga basic na serbisyo alagay na ako kan Gobernador na may mga kakulangan man sa lado ninda kung kaya kaipuhan talaga ang mga tabang halay sa gobyerno nasyonal. In fact, sa rongan ni digdi ang pigigibo man ni Senadora Montiveros ining mobile clinic kung sain sa pagiman ka na Bicol kasudma naglibot na ini sa Bicol region kasudma ginibot dyan sa Bangkirwan and ngunyan may schedule naman sinda sa Iriga City and Bicol wide ining gigibuhon and nagtauman na asigurasyon na posible sa mga masod na aldaw may mga schedule paman digdi sa probinsya kan Albay ang mga bagay na ni parte sana kan serbisyo may katao kan gobyerno nasyonal sa pagkipagkatabangan sa gobyerno lokal na sabi kan gobernador talagang apresyado ini dahil ang lalo niya sa panahon kan pandemya talagang kaipuan sa naman na proteksyonan
pangaypo kan mga tao, lalo-lalo na ang mga yaon sa Rarayong Barangay. Roger, di yaong papalan si Senadora. Apo, tabi pa ni. Asiring ito garo naman sa irigangon yan. Arog ba kan pigibo ni Senadora maray? Maray man ta. At least, naimbitaran man ako magpamahaw. Iyo, baga. Ito so pinakamaray duman. Sa kuya. Natanang ko so tapang. Ano daw ito? Baka gayon ito, karabaw. The best. Okay, sige. The best, magaganado pag-arawan kampang mo, mga kuyan, mga big time na tao, di. Ang apod ka ang prominente. Prominente. Magayon, unfailing, adi. Iyo. At least sa halipot na minutos, nagiging feeling ano man kita, sosyal. Uyo, doon mo na imbitaran ka duman ang kampang mo pamahaw. Gobernador Buda Senador. Gobernador Senadora. Uyaw ka mismo kahampang. Dinumero sa iro ko pa di. Ang pading alal mariyo kahampang. Dinomeron hiro. Dinumero. Pambihira ang padi na makampang ka pamahaw. Gobernador mismo Buda Senador. Kunyan, balik naman sa karamutan. Sige, sige. Pa di, ang informasyon. Alis sa Paperland Hotel, Alam Mario, DCGB. Sige, salamat kumpadre nga. June, alas 10 kita ha. Okay na yung puda. Ibuelo mo sa mga anak buhay. We will be right back po. Pakalis kayo ni. Sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inaprobara na kan gobyerno ang interzonal travel para sa mga fully vaccinated individuals. Sigun kay Presidential Spokesperson sa Harry Roque na inibase sa Resolution number 124-B na pigluwas kan Interagency Task Force o IATF. Alagad sinabi ni Roque na dapat magpailinga nin domestic vaccination card ang biyahero o kaya Certificate of Isolation gikan sa Bureau of Quarantine. Isasalang pa man giraray sa health and exposure screening ang mga travelers na kompleto na sa bakuna pag-abot ninda sa indang destinasyon. Kung ang sarong fully vaccinated person man na close contact ang pigtutubudan na tinamaan o may COVID-19, ipapairarom ini sa halipot na quarantine period kung daing sintomas na namamatayan sa laog nin 7 aldaw. Apera digdi, sinabi ni Roque na susunod doon ang testing as in isolation protocols para
o pag nagpositibo ini o kaya nahilinganin mga sintomas. Sobra sa 2.7 milyon na individual na unfully vaccinated sa nasyon o katumbas nin 4.7% kan 58 milyon na Pilipino na target mabakunahan para maabot ang herd immunity ngunya na taon. Yan ang pangalas Gis na Bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Joy, iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadamo, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng liba, 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Isihon ta ang sitwasyon ngunya dyan sa Albay Astrodome. Standby mo na tabi kumparing Jomar ta inutunta si Ands. So mga kakaulay ta bising maray siyon ta ikatulong aldaw na ngunyan kan massive rollout kan vaccination man kan provincial government of Albay. Si Ans kasabay si Sir Ryan na Altavano. Ans, maray na aga. Maray na aga po sa tiyo, maray na aga sa mga paranta. Bayang pinaligi sa Albay Astrodome sa nagpaparagos na vaccination program kan gobyerno provincial. And ito na palo yun, kay matangon niyan si Sir Ryan Altavano kan BHO sa mga enkargado digdi sa programa ngayon. Sir Ryan, maray na aga. Sa ibang linya po si Sir Pio Fernandez. Hello, Dos Marinal daw po. Papatiyo asin sa tatuya pong mga naghihinan nyo sa DCTV. Opo, Sir Ryan, thank you so much sa oras. Good morning. Sir Ryan, Good morning po. Pang tulong aldaw ta na tabi, rough estimate po, pira na so inabot, more or less, so nabakunahan, over? So nabakunahan po sa ngunya na aldaw po. So nakalis na aldaw including sa ngunya na target na po tabi? Actually, so pinaka first day po kaining bakuna activity po dito sa Astrodome kang Friday, nagkaigwa po kita si 1,205 na vaccinated albayanos. Nung second day po, nagkaigwa kita si 1,665. Yun, oho. Di poco mas o menos 3,000 na natabi sa Ryan. Ano po? Yes po. O ang target tango niyan tabi sir sa aldaw na ini, pera po? Ang pagka-target may po niya na maserbihan ta po tulampas kang tunod kung anong naabot ta po kang Sabado.
Kung mahihiling po siguro tabi nindo sa ngunyan, dakol talaga ang mga albayanos na gustong magpabaksin. Ay, Kaya opo. araw ka ini ang entusiasmo kang lambang albayano na mas tingani ko mainit, nagtataga po na magpila digdi by time. Opo. Yung nga ni itabi Sir Ryan, susamuyang kamautan dyan na kaya pinadarahan mi na dyan yung tao mismo niya ko. Gabuta dyan si Sir Ryan tang makatabang kita sa publiko ta gulpi na ang nagkaka-interest. Papaano po ang sistema tanganing da kita dyan mag-overcrowd masunod ta sa protocol tabi Sir Ryan? Opo. Actually po, igwa na kaya kami kay mga pre-listed na mga light agencies and yung mga walk-ins kang Saturday na ina-accommodate, na siya po ang priority tangon yan. Kaso mo nga ni, igwa din talaga ng ibang tao na nagpupumirit pa din na masaga kang pagpila, dawa kaso bago pa sindang agadigde, tangani sana na mabaksinan. So, hihiling-hilingon taman po ang sitwasyon, ang sa tuya po mga health workers, medyo tawo man po, tinda medyo napapagal din. Pero kung kayo makasaya mi pa po na maakomodar, i-akomodar mi. Pero sa ngunyan po, nagkaigwa na kami ng cut-off para duman sa mga nag-walk-ins ngunyan, na nauna po kami ng format, nanganing sinda naman po ang i-prioritize sa aga. Iyan, oho. Iyon susamuyang katuyhan tabi Sir Ryan ta by word of mouth and through internet, through radio, sige nang lakop ka ini and ika na po mismo nagtarabaga na naghalangkaw na interest na magpabaksin ang mga tao, makwanta sindang maray, masalansan ta and magkaigo kita dyan su controlled crowd tabi Sir Ryan. Opo. Oho, okay. So ngunyan tabi, so mga nag-walk-in dyan, na day maakomodar, no arin sida maakomodar tabi Sir Ryan? Actually po, nag-alat na kami ng walk-in for tomorrow na mga nasa 300 lang ang ma-accommodate mi sa aga kasi man po ni mga iba pang mga naka-schedule eh. Opo. So kay po mi din po i-limit, no? So capacity Oo. kang Astrodome, tapos so capacity man po na kaya gibuon ka sa tuyang mga health workers. Opo. So hanggang duman lang po muna ang limit. So kung halimbawa igwa pa ni matatadang bakuna, kasi po duman sa 10,000 na tinuos sa tuyang bakuna, may schedule po gilayon kami pwedeng Wednesday. Sa ngunyan po wala pang final na schedule kung arin man po ang sunod sa aga. Iyo po. So mga nakakadangog nyan tabi Sir Ryan, buda sumauusipan na iguaning bakuna dyan sa Astrodome na daay man duman na pre-list tabi sa mga ayon sa gobyerno na gustong magpasiring dyan, what would be your favorable advice tabi Sir Ryan? Siguro po, kung ako po ang nahapoton, sa tuya pong babasihan kung sila nga nakapag-pre-reg, siguro pwede man po sila magpasar sa Astrodome, pero dyan na pong hap. Naputol ads. Sir Ryan, naputol ka mo. Hello? Nagka-problema sa tuyang. Itong importante, mapasabot ang maray sa tuyang mga paradangog. Sandali lang muna tabi, Sir Ryan. We'll be dialing. Ma-establish kita ng contact. Sir Ryan? Hello, Sir Ryan? Yes po. Opo, medyo naputol po kita. Iyon na po ito sa importanteng i-abiso ta po. So mga nakakadangog ko niyan, mauusipan na igonin mga nagpapa-injection pa lang dyan. Anong maging pasistema? Anong dapat gibon tabi ninda? Okay, so sabi ko nga po kanina, so kung halimbawa may kamautan po na magpabaksin, pero hindi na po ma-accommodate mo niyan. So ang gigibuon mo po, dyan na hapon makaagpo kami ng sarong linya, na may ma-accommodar po sa ilatangan ng ilista sinda. Hindi schedule po sinda kung noari naman pong vaccination day, nagigibuon po digdi sa Astrodome. Basta lang po ang tatandaan, dapat po pasok kita naman sa priority category, set po kang national government, which is category A1, yung mga frontliners po ta, category A2 sa mga senior citizens, and category A3, ito pong mga below 60 years old po na igwaning mga comorbidity. Ito po may mga nagkakamaratian, hypertensive, diabetes, and cancer, o kung ano pa man pong manamamatian nila. Iyan, opo. Very clear, Sir Ryan. Nganing makatabang kita ning marhay sa siring na bagay ta. Siyempre, kung igon nakadangog kayo ni, halang kaunaan, teres magpakuan, bakuna ba, magruso dyan. So, ikwantanin marhay na iyan, i-control ng marhay tabi, Sir Ryan. Opo. Basta po, kung halimbawa po, igwasin din ng comorbidity, magpresentar lang po sinda kang recent na reseta po sa inda, tanganing mapatunay po na sinda igong namamati. Kasi yun po ang pasok naman sa priorities ta. Opo. And ano po ni Sir Ryan? Province-wide, maski taga-saing ka mo, basta digdi ka mo sa Albay, over? Dahil man po kami kipig-pipili kung sisay po ang tao na nagpapahiling sa muwi ni kamautan na mabaksinan po. Basta pasok po naman sa priorities ta. Mabaksinan po iyan. Ayun.
Sige, salamat tabing maray si Ryan. Ay nakataning mo, pa-injeksyonan mo na. Ang tagrabe ng kamatian kan. Gulpi ng pagkamuot. Dahil pa ini na injectionan. Abi dahil pa man ini-qualify naman sa ano ta priorities ta. Sige po, thank you Salamat, so much salamat, Tabi, sa Maray. Indo. Salamat, sige salamat. Sige. Yan na, si Tio, si Sir Ryan Altabano, sa mga encargado dito sa vaccination program. Baloon ka maglaog dito sa... May eleksyon ka na. Oh, dyan. Masusunod. May temperature check digdi, Sir Tio. And pag naglaog ka digdi, maiiling mo na mismo sa mga nakalinyada sa Yan. vaccination. Yan, digdi. And haros nagsusunod naman mo sa social distancing ng mga members ng PNP Yo. and ang Albay PHO para talagang ligtas man sa COVID ang mga makabakuna digdi sa Albay Astro. Iyo bagaan sta kaya nagpasiring na kita diyan, madangog na mismo kan tawo. Ta gulpi na nagkaka-interes, impik ko kanta so crowd na makuan sindanin sigo ning procedure and naipasabot na sumapasiring diyan itong suna sa prioridad na naon ang bitan ni Sarayan. Yes, tama. Okay. Udaan sa duman nakarayan, dahil sina nagpipili. Yes, kung si say ang interesado, kung siya qualified. Na-qualified, maski tagasain. Sa iyo Yes, sabi, dahil tama. nagpipili. Kasubago, suhapot ko, categorically, specifically niya ko, maski tagasain, basta taga-albay. Sabi ni Sir Ryan, dahil nagpipili. Kaya maski taga-Kamsur ka, Kamnorte, pasok ka doon, sige, tira. Ay, pwede ba ka? Sige. So yan, Sir Pio, ang nangyayari di sa Aldea kay Bahan si Sir Ryan Altabano at si miyembro kay PHO with Boy sa Mobile and Galero. Salamat tabi, Ans. Ay, istorya, hali dyan sa luwas. Ano po, si Ans Nagalero. Yan na po tabi, na sabutan na ni na Marhay, kan publiko. So at least makakatabang kita. And so sa city, yun na po yan, sa city pa, nasalansa naman ito ng Marayjon, igwa na sindang mga schedule and strictly no walk-in sinda. Ni panong sa Albay, igwa ning nag-walk-in, kaya ito sa pinaghihinguhan tang matabangan ang gobyerno na makasunod duman sa protocol. Duman naman sa city, imbes sa walk-in, maburo barangay sinda, digdi sa Legazpi. So mga qualified, dumana. Kaya ano patabian sa indong hahalaton, ha? Sige na tabi, yan. Si Pading Jomar sandali. Si Pading Jomar, o kamo, dalaga na kamo naman. Pading Jomar, maray naga, go, go, go. Salamat pa rin Tio, marinaga sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Pagkakaikuhanan nin libreng criminology course sa Banwaan kan malilipot sa lalong madaling panahon. Inian ipinahayag ni Mayor Rolly Volante sa pagkikipag-olay kan DCGB News kasabay kan pagkakakonstruir nin sarong firing range sa Banwaan kan malilipot na pwedeng magamit kan San Jose Community College. Tangani na makabukas ang naunang bitan na kolehiyo nin criminology course na libre sa mga estudyante. May firing range na dyan, kumpadre, na pwedeng magamit kan mga nagkukuha kan kurso kriminolohiya. Okay, pare, susok kay Mayor Volante na tugdok nin firing range sa Banwaan kan malilipot ang USAD o Urban Shooters Albay District Incorporated karong gun club na nabok na kan 2017 alagad nakapagdesisyon na digdi sa Banwaan kan malilipot pagbuktakan shooting range. Itinahayag kan alkalde na tulos man siya na nakipag-koordinar sa mga opisyales kang naunambitan na gun club asin nakipagkasundo na kung mapipwede magkaigwanin memorandum of agreement ang lokal na gobyerno kan malilipot sa grupo para gamiton kan mga estudyante kan criminology na mumuknaon digdi sa Banwaan o sa San Jose Community College ang shooting range kasabay kan o bilang parte kang requirements para makabukas ka na unampita na kurso. Sinabi ni Mayor Volante na dakulang tabang ini sa mga estudyante considering na mahalo na ganyan ang tuition sa criminology sa mga pribadong eskwelahan. Sinasabi ko pa di, dokulao na tabang iyan. Criminology course dyan sa San Jose Community College, ha? Oo, sa iyang sinabi na pick paparalam sana sanaan mga dokumentos asin baka sa sunod na semester kung masuruswerte asin kung medyo madiliman sa sunod na school year makakabukas na rin criminology course ang San Jose Community College na libre
ang tuition para sa mga estudyante. Aba, matitesting mo pa di so rain, sinasabi ko sa'yo. Pasyaran ko daw pa diyan, pasyaran ko ang range na yan kung operational na. Taday pa man ata operational. Oho, diyan naman makonsume mga maninggo. Psh, ting! Ting! So mga turo mo sa ko pa de? So mga turo mo sa ko, sigurado yan, magagamit ko. So pag ting! Ting! Magayon pati pagdanguguna, di pag minasakan tik na sa plate. Nya, ting! Langya ka. Pag naging operational pa de, ako tulusan primerong customer. Siyempre. Langya ka. Para niyon masana pati sa mo. Iyan ang sinasabi ko sa'yo. Sige. Roger on that. So, bata mahiwas pa di ang firing range. Aha. 5 bay na darakulaon. Ba? Unay, magduduro Pati dalagan. magburo ko din kita di pa de, pagputo. Yan, magduduro dalagan ka dyan, magdaruling-ruling, magdaking-daking. Roger on that pa rin. Oh, Maski pa magturtambling ka, mahiwason. Sige. Dahil pag nagbukas na pa de, nini, may siyon takata, pasyaran ta lamang na duwa. Matik na, palagati ka. Ting! Roger on that. Sige. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat pa ding, Jomar. Paano, June? What would be your advice, Ren? Alanganin kita, tabi, Ren. Okay na yan, tabi, Ren, sa? Okay na. No probs. Nganing clear kita, buda makapagpaaram kita ni Amay for the second sumasunod na program makapagpreparar man. Alamat kan sa ido paginanyog, amang Diyos ang magbantay. Tingog Kanbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Ituloy ang pagiging champion, mag-Milo everyday. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa